Good evening and welcome to Head to Toe with Dr. T. Singani ngayidla kakuhle ipasika inkosi ngoba nathi ngale njikalanga sawujonga umcimbi wezitshanguba. Izitshanguba sithi ze-ringworms, sijonga umcimbi we-parasites esithi zi-intshulube okanye worms. That is what we're going to be looking at through the eyes and ears of umsasazi wethu omkhulu uBlack. uBlack will be talking on your behalf. Yonke imibuzo aniphathele yona then zayiphendula. Sizama ususa i-myths and stereotypes around the infestation ye-worms ne-infection ye-ringworm. Black, let me thank, ndiyabulela kakhulu ngoba uthi come through e-TV. E-TV. Enkosi Doc. You can greet our viewers. Ndiyabulisa Doc, ndiyabulisa kwakwena nababukeli emakhaya. Yes. Uthini uniphathele ntoni? Bathini abantu? So utshilo Doc. Lo mcimbi esidilishana nawo. Utshilo xa uvulayo wathi sijonge izitshanguba versus intshulube. Yes, and then sithi zi-ringworms kwakunye ne-parasitic worms. Yes. Thina ke sizonke ezi zinto sithi zi-worms. Yes. So ndifuna wena ke usohlulele. Usohlulele umahluko phakathi kwesitshanguba, usohlulele umahluko nakwintshulube. Zohluka njani ngohlobo thina sizibona ngalo and even at biological level. Enkosi Black. Eyona nto Black yenza i-nerves intoba nabantu bocimba bayawubona lo mcimbi. Bayathanda ubhidanisa izinto mhlawumbi ngalamagama worm. I-ringworm sisitshanguba in simple terms. Isitshanguba ke sibonakala ngentoba sibe la sikwi-skin, skin infection. So uba besinocategorize ngokwemedicine, izitshanguba zifolisha under i-dermatology. That is skin infections. So yonke into echaphazela inwele, isikhumba, inzipho, that's dermatology. Ayikho ngaphakathi ringworm, ilapha ngaphandle uyotshona ezinyaweni. Then ke sizibiza ngokwale ndawo zikuyo. So umzekelo uba unesitshanguba entloko kuthiwa yi-tinea carpitis leyo. Uba unesitshanguba emzimbeni, tinea corporis, emiphakathweni, njalo ezinyaweni ngu-tinea pedis. Nochwane olu ziintlobo ngeentlobo ezo ze-ringworms, that is izitshanguba. And naxa uzinyanga i-approach ithi ukwa-dermatology. Then intshulube yi-parasite, yinto oyibonayo ngamehlo, akwazoyibona ngamehlo. Ziintlobo ngeentlobo ke intshulube. Kukhona i-tapeworm, le isibaca inendawo ezizigona, iqhawuqhawukayo. Kubekho i-roundworm, i-roundworm ilitsolo macala. Kubekho i-hookworm. Hookworm incinci ingathi ihook kwayona ilandela igama layo. Kubekho into ekuthiwa yi-threadworm. I-threadworms zona zithanda ukwenza urhawuzelela apha kwi-anus and then ufike nakwituwa le yomntu okanye yomntana. Kukho amacwecwe nje amhlophe amancinci zezithanda urhawuzelisa i-anus. Ufumanisa uba xa urhawuzela hayi unentshulube lo mntana. Nenye ke into ethanda usiphazamisa nebangela uba sibe silapha ngoku kukuba abantu abaninzi xa benyanga i-ringworms bayathanda unika umntana into ze-worms okanye umntu lo une-ringworms bamnika into ye-worms. So unika an anti-parasitic medication for i-fungal infection. So i-fungus ziintsholongwane ezohlukileyo ezo altogether, i-parasite enye i-fungus. So ayikwazi uresponda i-fungus kwiyeza le-parasite. Okanye unothi unyanga i-parasite uthathe iyeza lesitshanguba. Isitshanguba kakhulu sizinyanga topically ngeecream ezithile. Then xa kuqaba ziyaxhathisa then utye iipilisi. So eyona nto iphambili into yoba abantu bayazi into yoba zizifo ezohlukeneyo ezo singaphazanyiswa ngamagama. So xa unento eround apha entloko okanye unento eround apha yi-ringworm leyo. Senongabi iround ke uxhomekeke ukuba indawo nenaphi because sometimes kubakho isibhaxu then naphakathi kwemilenze laa nto okuthiwa luchwane i-tinea pedis urhawuzelelwe. Nasezinzipheni kwabantu ufike benenzipho ezibrown okanye ezimnyamanyana xa uzicheba ziyaphuqeka. Tinea unguium le, that is i-tinea ye-nails yenzipho okanye onychosis ngamanye amagama. So ndizama ubona into yoba totally different pathologies, zizifo nje ezohlukileyo totally. Akho need yoba siziconfuse. Naxa uye ekliniki ndicela lo mntu bento ngathi zi-ringworms apha kwasobnika neyeza lentshulube. Yes, abantwana bayadiwema. Nabantu abadala sometimes baba exposed kwiintlobo ngeentlobo ze-worms njengoba sawuthetha ngazo into yoba ziintlobo ngeentlobo intshulube nendlela ezivela ngayo kwabanye abantu ziyohluka. But ikakhulu
unyango luthi makadiweme lo mntu. Okay, sicacisele ke then doc into yokuba ndiyakwazi ukujonga ndithi isitshanguba esi okanye ndithi ziintshulube ezi ndibona ntoni, ndohlula njani? Nkosi Black, for ubuze ubona into yoba sisitshanguba esi, umzekelo uba sisentloko sisitshanguba kushana indawo sikuyo, uzofika kukho into erawundi apha entloko and iinwele zixhwithekile kulaa ndawo. Uba ungasondela ujonge kakuhle closely umntu one-tinea carpitis xhaphakile ebantwaneni ngakumbi kwii-boys, uzawufika intloko lingathi ineendawo eziphatshileyo, mhlawumbi ungacinga unenkwethu, but xa usondela uba no man, apha sisangqa esi, apha ekupheleni kwesangqa kukho ii-dots ezibona uba iyarhawuzelela le nto okanye ithe vumbu kancinci, so yi-ringworm leyo. Then xa ikrwempa lo mntu le ringworm iyaspreda, iya next door, iyofumana inxiwa next door, iphinde kuntshule enye i-ringworm. That is why zisokolisa ii-ringworms unyangeka ngakumbi xa sisendaweni eneenwele. Then xa isemzimbeni nalapho uzawubona into engathi sisigxala esirawundi, esaa sigxala sirawundi apho siphela khona kuthande ungathi kuthe vumbu kunalapha ngaphakathi. Then xa uyikrwempa nayo iyaspreda ye kwenye indawo ezintsipheni besenifikile nasemiphakathweni, iskin siyaphatsha. Xa usikrwempa iskin kuphuqeka i-ringworm then uyotyaleka kwenye indawo. I-worm uyibona ngemehlo, i-round worms uyabona uba utuwile watula ituwe nentshulube then uzazibona. Then ke xa usekliniki okanye kwi-health center kusenobonwa namaqanda, xa kuyunivesithi okanye kukhangelwa into yoba ngaba unee-worms nazisenobonwa nakwilindle kubonakala uba unee-worms, but kakhulu umntu uyathoiletha ii-worms okanye kuthe ziphuma ngeempumlo okanye ubone nge-worm isithi inyubululu iphuma ngomlomo. So physically I need ne-microscope uyibona ngemehlo lenyamba, hayi lo mntu une-worms. Masibambe apho sisela amanzi saphinde sibuye. Welcome back to Head to Toe with Dr. T. Thank you for being with us. Don't forget you can watch us wherever you are ku-Free Vision app. Free Vision app noba usemotweni noba usepaskeni mhlawumbi usawuzipholisa kancinci ungasibukela, because what we are talking about is health. Usukela entloko uyotshelizane namhlanje siqwalasela umcimbi we-worms ne-ringworms. Worms versus ringworms. It's a boxing match. Sesizichazile kuba zizifo ezohlukileyo ezo all together. Umntu one-ringworms ungamselisa nebhekile yeyeza lee-worms, asoze ziphele izitshanguba kuba usela into zee-worms because azidibananga all together. Fungal infection versus parasitic infection. Black, enkosi kakhulu. Enkosi doc. Ndinomdla ke ngoku into yokuba kwenzeka njani khona ukuze zibe kanti ziyangena apha emzimbeni, both doc, izitshanguba kwakunye neentshulube. Enkosi Black. I-ringworm uyisulelwa ngumntu onayo. Usulelwa ngumntu onayo njengoba bendithe xa uzikrwempa zilapha mos kwiskin okanye zilapha ezinzipheni, but zilapha ngaphandle kule organ, iskin zebiggest organ. Xa uzikrwempa i-ringworm iyaphuqeka, then some of laa ntsholongwane inako utaka then iyohlala komnye umntu. Xa ifika umhlaba uvuma then ifike yenze another ringworm kulo mntu iye kuye. So ngu-close contact. Xa simelene then ndikrwempe then iwele ize kuwe. Nokhuhlana ebusuku khona intlobo ye-fungus ekuthiwa yi-pityriasis, ufika umntu ongathi uyanetha apha emzimbeni ngathi une-dots zemvula. Xa bekhuhlana abantu besenza umcimbi wasebusuku, phofu engowasebusuku only, then zinako kulaa mbilo uwelayo across uye komnye umntu, then kunobakho iintsholongwane ze-ringworms phaa ziwelele komnye umntu. So it's close contact, uzikrwempa nokuphuqeka kwazo then zihlale emntwini. Mainly that is how you get i-ringworms. Then i-worms, that is intshulube. Intshulube yi-parasite. Indlela emuva ngayo intshulube ngokwe-life cycle yayo iphila emntwini, ikhule ibende ibe ndala, xhego lentshulube, then either izawuqhawuka uba yi-tapeworm, kuphuma iipieces zayo ziye ngaphandle, then uphuma kwayo ngaphandle iphuma nelindle mos. Ilindle lityiwa yinja okanye lityiwa yikati, then amaqanda elaa worm okanye isijongo salaa worm singene enjeni. Then la maqanda azawufika afuwame enjeni, so inja iphinde ithoyilethe, umntwana adlale ngethoyilethi yenja okanye ngethoyilethi ekati, phinde amaqanda angene emntwini, izofukama i-worm emntwini ibe ndala, aphinde ayithoyilethe. So it's a cycle between a dog. I-tapeworm umzekelo is moving between umntu nenja. So sithi loo nto ngu-fecal oral transmission. That is usuka emlonyeni uya kwilindle, suka kwilindle
uya emlonyeni ngamaqanda worm ikhulu ibendala aphinde umuntu ayitoilet phinde yenjeni njalo njalo so lo mjikelezo ufika oral. Then zibe khona iworm ekuthiwa yi-hookworm. I-hookworm yona incamathela apha esikhumbeni, umuntu erhawuzelwa nje kancinci then ingene esikhumbeni mani iluma apha naphaya. But majority ye-worms zingena through le route yemlonyeni then zihle ziyophuma ngasezantsi ziphinde ziyenjeni ziphinde zibuye. Okay, kutheni lento ndicinga fana uba ezisixhaphakeleyo thina abantu zizi ke zenza into yoba urhawuzelele empundu? Kungenxa yabantu. Abantu bathi kufana nohlafuna amazinyo xa urhawuzelwe empundweni zininzi nje zobangela into yoba i-anus ibe itchy. Side sinento esithi yi-pruritus ani, that is urhawuzelela kwe-anus okunokwenziwa zii-blood vessels, i-irritation ye-blood vessels okanye i-inflammation. Ininzi into eyenzeka kwi-anus enobangela i-anus irhawuzelele, but abazali bethu basikhulise besithi once urhawuzelela i-anus unentshulube. Ifana nomntu ohlafunayo ebusuku. Into ohlafuna ebusuku akho nto idibanisa nee-worms at all. Intshulube akho nto idibanisa nentshulube all together. Yi-condition leyo kuthiwa i-bruxism. Umuntu ahlafuna, ufika abanye abantu benamazinyo amafutshane, abanye amazinyo eqhezukile because bayahlafuna xa belele, kuthiwa i-bruxism. Lo kamba kwi-medicine ifolish under i-psychiatry. Akho nto idibanisa nento ye-worms at all. Okay. That's another issue. Into ebanga basicimbe ke le nto rhawuzelela kwempundu siyoyamanisa nee-worms iyasincedisa ngoba ndithe i-route yohamba kwe-worm ngofiko oral, so uginya iqanda le-worm ikhule ngaphakathi kuwe then uyitoilet. So mhlawumbi ngasincedisa nomuntu xa igqiba toilet akwazi ujonga ethobhini into yoba injani na into ndigqiba uyidu, akho pieces ze-worm na, akho nto ibonakalisa into yoba ndinee-worms na. But urhawuzelela not always, but ikhona i-worm ekuthiwa yi-thread worm. I-thread worm yona iyathanda u-irritate apha kwi-anus, ingathi ize nasegusheni iyarhawuzelela, iyayibangela into yoba ku-itche apha ngasemva. So intlobo yeyona ntlobo igqame ngorhawuzelelisa i-anus. And xa uyirhawuzelela ke ndithe uzayibona ngamehlo, either uzawutoilet iipisi zayo ufike i-flat apha etuweni okanye lo mntu uxelwe ngawo uzabona uba nantsi i-thread worm. Yes. So as not everyone one-anus itshayo makacinga uba une-worms, no. And kakhulu iba yi-assumption, rhawuzelelwa nje hawu une-worms wena, une-worms idiagnosis esitrateni. Kanti ii-worms uyazibona ngamehlo, uzitoilethile xa ubuzwa ziphi uzitoilethile nizifotile. Kanti izinto ye-worms xa uyibonile uyazifota. Another thing Black, kulaa nto ubuyibuza into yoba zingena kanjani. Kunto esasiyenza kudala uba xa kuxhelwe ihagu ufike isibindi sehagu sinamaqhakuva, then abantu bancwela amaqhakuva bacinga wabekele ecaleni okanye hayi asinawulahlwa isibindi singaka. Kuyenzeka abantu baginye amaqanda from directly isibindi esi sehagu. Uyabona muza ihagu nenja, ezinye worms zimuva between abantu nezilwanyana ezizityayo zinjengehagu, then aginye amaqanda ala worm. Ingozi ke yalaa nto, amaqanda e-tapeworm umzekelo ayakwazi uya engqondweni then abangele into esithi i-condition esithi i-neurocysticercosis. Once amaqanda afike engqondweni nakwi-CT scan iyabonakala uba lo mntu unamaqanda e-tapeworm ahleli phana mane senza ezinto. So ingqondo sensitive ke ayifuni ispace sayo sityiwe enye into, then ngabantu baphela benesifo abanye soxhuzula ngenxa yantoni ye-worms. So kubalulekile into yoba abantu bangatyi inyama ene-worms. Uba kuyenzeka into yoba akambi kulambeke kakhulu, ibiliswe ithi dubhu to make sure into yoba afile amaqanda ezo worms. But I see no reason uba babe kanti abantu basenza loo nto ngoku. Sasinda thina ingabona bangahambi sanyathela kwezo zibindi zinjalo. Once isibindi usibone sinamaqhuqhuva bantu bakuthi intlabi, no, masithathwe silahlwe sinjalo because kusenokwenzeka uba iyaba yisource yento iqanda ezawuvelela engqondweni liyohlala phana then libangele lo mntu axhuzule into engapheliyo okanye mane axhuzule. Le nto uthethayo yoba ezinye ziyakwazi uhamba zizohlala engqondweni, ndiyoyika just the thought of uba nezinto ezinyukuzelayo emzimbeni wam ndingayazi ne-damage enothi izenze. Ezinye zee-symptoms Black, besides le nto abantu kuba kuthiwa ii-worms ziyanyunguzelela njengalaa nto yenzeka kwi-anus acimba zii-worms, so anything enyunguzelela hayi inoba ndinee-worms. And nabazali
bayakwazi utolika anything, hayi une-worms, uyahlafuna uthini. Enye ye-symptoms esinobona ngazo i-worms depending on the type uba yeyiphi le ntlobo, nakuba nesilumo olunywa sisisu, abanye banako uhambisa, and abanye banako uluza i-weight. Laa nto ukuthi hayi ziyamtya ezi-worms akade ageyine weight, indlela atya ngayo kunobakho intshulube enkulu. There is sense in that. There is sense in that uba iintshulube zitya iswekile kakhulu, yonke le nto ityayo, then zifunxa some of the food ebefamisa kuwe. But zibe khona ezinjenge-hookworm. I-hookworm zincanca igazi, then uncanca kwazi igazi zinophela une-anemia, zenze nee-vitamins ezithile ungakwazi uzabsorba kakuhle. Then uphela umntu etyhafa okanye edinwa msinyane, kanti uqotywa zii-worms. So ininzi into ebangela uba xa kukho into engahambi kakuhle, siqale siyazi into yoba une-exposure lo mntu kwi-worm infestation, masijonge ii-worms. Kanti ii-ringworms azinanto kwenza, zikude le kulo mcimbi sithetha ngawo. Sizawuthatha ibreak for umzuzwana then siphinde sibuye. Ziyandicingisa ezi mitsi kakhulu zee-worms nee-ringworms, but ke silapha ngoku. Sithi abantu mabangatyi, khumbule uba inja xa uthoiletha ngaphandle, i-hygiene ibalulekile, sanitation ibalulekile. Xa uthoiletha endle, ungathoilethanga ethobhini okanye etoilet, kuzawutywala tuwa yinja. Uba kukho amaqanda i-worm phaa okanye ii-pieces ze-worm, izawukhula laa worm, phinde amaqanda ayo uwathoilethela nja, ayodlala abantwana, iphinde ibuyele emntwini, ufiko oral, yiloo cycle. So kubalulekile i-hygiene, uhlamba izandla, no-apile, yonke into esizayitya. Sizawuphinde sibe nani kwangoku, sithetha ngomcimbi wee-worms, siwuthelekisa nee-ringworms. Akukho nto izidibanisayo. Two different pathologies, two different diseases, nendlela ozinyanga yohlukile altogether. 10 years, fungal infection, worm infestation. Molweni kwakhona, sivala umcimbi wee-worms nee-ringworms. 10 years and also i-worm infestations. UBlack usiphathele imibuzo yenu and nokucacisa nodilishana nee-myths and stereotypes around umcimbi wee-worms nee-ringworms. Thank you, Black. Ndifuna sijonge nje ii-myths ezimbalwa surrounding this phambi uba sibe kanti ke sithetha ngonyango. Sure. Enye ye-myths phofu zandichazela uba yiyo na okanye ayiyo, but sikhule kusithiwa into yokuba xa usitya ezi sweets zingaka njengoba besikhula uzawuba neentshulube. Kutshiwo kuthiwa yekani utya ezi sweets zingaka. How true is that? That is close to it through the Black, because iintshulube zincanca iswekile apha ngaphakathi, glucose le uyityayo nawe. So xa nje the reason azikwazi uziphilela zodwa, into ebamba zibe zii-parasites, zifuna uhlala emntwini, zifuna uncanca le nto uyityayo, zityelwa ngozitye le nto uyityayo. So there is sense in that. Xa sitya into eziswiti then sondla iintshulube, then i-environment ziyifumana i-conducive for into yoba zikwazi ukukhulisa, ziqhawuke ziphinde ziyozala ezinye njalo njalo. So there is sense in that. Hence nee-symptoms zakhona zihlala esiswini mosemathunjini kakhulu. Omnye uzawuba nesiluma, abe ne-diarrhea, umntu abhitye because itya ezi-nutrients. Ezinye zee-nutrients ebefanuba uyazifumana ziphelela kwi-worm. Ne-anemia njengoba into iyi-hookworm iyakwazi uncanca ezinto zine-iron, then iphele ke ngoku inciphise i-iron emzimbeni wakho, uphele une-anemia because itya izondlo ebefanuba ziza kuwe. So there is sense in that. Okay, all right. And then enye exhaphakileyo kuye kuthiwa uba amanzi amdaka, indawo emdaka, even tropical countries kudla ngotshiwo into yokuba kuxhaphakile abantu bakhona babe neentshulube kwakunye nesitshanguba. Black, kuloo nto leyo yendawo ezi-tropical kukhona isifo endingafuni sisondeza kakhulu but singabhidaniswa nee-worms. Ikhona isifo esibangela uba amakhwenkwana athanda udada achame igazi, yi-parasite leya, kuthiwa yi-Schistosoma hematobium. Ihlasela isinye ezi, then umntu amaqanda wazo once ahlale apha, then umntana aphele echama igazi. So abantu banako uyibhidanisa ne-worm. Qubha, then uyifumane, then iphinde iye komnye. Udade emanzini amdaka kunako usenzela loo ngxaki. But ii-ringworms nee-worms awuzifumani as such from emanzini oqubha kuwo. Njengoba ndithe lilindle, not unless ilindle elilenja likhukuliswe layotshona kule ndawo nizawuqubha kwenye nizawusela kuyo, then ngomane nisela la manzi kufika oral law, then amaqanda afumane access,
angene ke ngaphakathi. So anything engacocekanga nje i-hygiene, sanitation ibaluleke kakhulu xa udilishana nomcimbi we-worm infestation. Unlike umcimbi we-ringworm. I-ringworm close contact, phuqeka, but i-worms hygiene is very, very critical also. Eyokugqibela doc, kuthiwa bawusebenzisa i-garlic okanye i-raw papaya, ungabe kanti ke uyazinyanga i-worms. I-ringworms? Play unyango lwe-ringworms lunga-complicated kuxhomekeka ukuba zindawo zingakanani, zinabe kangakanani i-distribution. Then unyango andizazi izinto othetha ngazo when it comes to unyango, andifuna ukuqhatha. I'm medically trained, but ke abantu hayi selapha ndancedwa yile nto. Andizazi ezo zinto, but endiyazi into yoba okubalulekileyo i-ringworm, masiqala apha kwii-boys ezisentloko, ziyathanda usokolisa ezathi izitshanguba and zixhaphake emakhwenkweni, and ngoye umntu ozikrwempa ziyazinaba. Kubalulekile into yoba sichebe inwele, umntu abe nenkqayi lokwazi iyeza lingene, then athambise into topical. Zii-cream ngee-cream ke xhomekeka ubugqirha okanye umongikazi okubhalele phi na. Thambise laa nto entloko, but ikakhulu ayisebenzi xa iyodwa laa nto isentloko. Abanye kufuneka bade basele nepilisi. Khona iipilisi abaziselayo for inyanga ukuya kwiiveki ezintandathu, then emva koko siyazi uba si-eradicatile i-tinea carpitis, that is izitshanguba bezisentloko. Naxa bezisemzimbeni, ezisemzimbeni ezingathi kuyanetha laa nto bendithe i-pityriasis, zisenofuna into yoba umntu ahlambe ngeshampu ethile, nayo zibe kanti ziyaphucuka ziphele. Ezisezizipheni black, ezisezizipheni ziyathanda ugoloza ngoba kaloku akuhambi igazi eluzipheni, so kunzima iyeza libe lizawungena phana. So zezona zithatha i-treatment eduru kakhulu, kwakufuneka umntu atye ipilisi, sithi systemic treatment, and then uzawuzitya ixesha elide zibe ziduru ezo pilisi, but ziyaya ekugqibeleni zide zinyangeke okanye amazipho aphele ephuma, kuphuma amatsha. So phinde kubekho le ibalapha phakathi kwenzwane, le kuthiwa luchwane, i-tinea pedis leyo, then kuyo inako ukuxhathisa kwabanye abantu, kanti kuxelela into yoba ayilongo yodwa, ibangelwa i-immune system under pressure. Mhlawumbi lo mntu HIV positive isithi kanti sezantsi okanye uneswekile ayikhontroleki, so kunzima into yoba esi silonda siphole. So yi-chance le nto yoba so sijonge into yoba le ringworm okanye eluchwane alubangelwa into yoba umzimba lo u-under pressure sesinye isifo na, then uyinyange nayo isenonida into yoba asele ipilisi plus aphinde mhlawumbi afake ispray okanye aqabe into aphathi kwenzane. But kubalulekile into yoba xa ugqiba ohlamba asule kube dry aphathi kwenzwane, because i-athlete's foot kulula nosulelana eshaweni, mhlawumbi nisharishe ishawa izawuvele nigqibe nonke because imova from one person to another nge-close contact okanye usharisha iindawo zohlamba. So i-treatment nutrition, njengoba ndithe ii-worms ke zitya kwalapha kuwe, so kubalulekile ujonge umntana into yoba ayichaphazelanga imeko yokondleka kwakhe na, then kulungise ezo zinto, mhlawumbi i-iron ehlile, ne-iron kuzawufuneka ikorekishwe izoba kwilevel erayithi. So ringworms and worms totally different. I-ringworm ayinakwenzela i-anemia, but i-worm ingakwenzela i-anemia because itya okutya okutyayo, kanti i-ringworm ilapha ngaphezulu ayiphili ngaphakathi. Yeah. Okay, okugqibela nje doc, masazi ntoni, siqaphele ntoni ukuze siqinisekise into yokuba ke sihlale sisempilweni, in terms of ukutya, in terms of unyango lwezintshulube kwakunye nesitshanguba esi? Enkosi Black, important thing, xa une-ringworm kubalulekile uyazi into yoba it's a contaminating disease okanye i-infection, inako ukusulela wena kuqala, self-infection. Xa ukrwempa izawuspreda phinde yotyala enye ringworm, then inako usuka kuwe ke ngoku itsibiye komnye umntu yokusulela umntu nge-close contact. So kubalulekile into yoba xa unayo uyitreate wena, uyazi iphelela kuwe, nakuwe iyaphela, ingadi nabe ibangele ezinye. Xa une-worms, ii-worms zinophela zikwenzela izifo ezithintelekayo. I-hygiene ibalulekile, uhlamba nje izandla qho xa usuka etoilet, nokuhlamba ifruit xa uzawutya ifruit, anything ozayifika emlonyeni uthi make sure uba i-clean, hygiene, basic hygiene. Also ilindle uba situwela phi na, kwaye kuthoyilethelwa ngaphandle. Sasilwa necholera ngo-1983, ngoku singaba sibuyele umva uba singaphinda sibuyele kuloo nto.
Masibamba apho ngenxa yexesha Mazikhali. Thank you very much for your time, and we appreciate you for all the questions and also the prompts. Enkosi babukeli bethu, head to Dr. Tibe kumnandi banani. Ningayidla kakuhle ipasika, ningalibali usilandela kumakhasi onxibelelwano. Aphile Communications, that's my page, Mpuma Kapa TV. Ku TikTok, ku Facebook, ku Twitter, ku Instagram, all over. Free Vision app, siyakwazi usibukela live wherever you are. Learn to teach others. Health is wealth. Thank you.